Berarti bân melanjutkan sè ta' èdhep dâri engko'. Berarti melanjutkan sè ta' èdhep dâri engko', berarti. Berarti bân ètoronè ta' ghenna dâri saya. Tapè ta' arapa. Wajar. Pokokna sè penting jhâ' ro-toro' malolo nafsu. Tèng-pentèngngaghi, tèng-pentèngngaghi. Jâgâ, jâgâ. Jâgâ. Jâgâ, engko'. Alhamdulillah. Toju'. Toju'. Sret. Aduh. Aduh, wah. Lah, saya. Kok ngene kau? È roma na'-kana' terrèng nèro kèya. Apa kana' ma' nèro jârèya, bân? Ajârèya lagu serem kan kok jârèya. Itu mon na'-kana' ngajhi è roma, lebih. Terus sehat, sampèyan? Jhâng omor. Ya, seperti itu. Orèng bâdâ jhârèng ju'-toju' ngèdhâ, dâri sokkor. Ente, kènè dikaki ghâllu. Bânnya' mangkèn orèng ta' bisa tèdung, lho. Usah minum pil tidur. Konsultasi, kan, ke dokter spesialis saraf. Ongghuwân. Empèyan pas nyaman, toju' la temmo ngèdhâ. Èbântai-èbântai la temmo èlang. Nyaman. Ngajhi kètab ka kèyaè, pastè bâdâ è budina, anu, tembok kuat. Maksodda dâri remma, pokon bâdâ orèng rajâ'ân è adâ'na kan bâdâ bughi karon. Sèngko' hoso' bân kèyaè. Ternyata bâdâ è budina bughi la jâin. Syukuri itu nikmat. Nikmat manakah yang kalian dustakan? Subhanallah, alhamdulillah. Duh, aneh. Nga' mangkèn nèka, napa sè ta' nikmat? Jhâ' nyaman nèka, udara nyaman. Jhâ' lepas dhâddhi lama' kabbhi, makè dâ' laman. Hah? Alhamdulillah, nèka. Jhâ' sampè' dhi-beddhi dhâddhi spring bed. Nikmati. Nyaman. Alhamdulillah. Lanjut. Ikhlas dalam beribadah. Yang kedua, watsani, adapun yang kedua bisa mendamaikan hati, hati itu bisa terang, yaitu birrul walidain. Birrul walidain, mengabdi, berbakti kepada kedua orang. Ini loh, Bapak Ibu, ada tiga ayat yang seringkali bersamaan. Itu sudah jodoh, ndak bisa dipisah. Satu, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Taatlah kalian kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Dua ini ndak bisa dipisah. Bila mana sudah siap taat kepada Allah, taati Tuhan, sudah mentaati Tuhan, kita harus taat juga kepada Rasulullah. Ndak bisa dipisah. Bila sudah ada la ilaha illallah, maka kita harus menerima Muhammadur Rasul. Ngerti, ghi? Kedua, aqimus shalah wa atuz zakah. Laksanakan sholat, tunaikan zakat. Ini ndak bisa dipisah. Sholat dilaksana'aghi, kèng zakat orèng cerrè' katalèbân. Padâ orèng lambâ', lambâ' ma' dhâddhi kon zakat. Sedekah sunnah rè, malolo makalowar. Kèng ta' abhâjâng. Aduh, tana'an polè. Jangan pernah dipisah. Yang ketiga, lah ini, "Anishkur li wa liwalidaika." Bersyukurlah kamu kepadaku, kata Allah, dan kamu berterima kasihlah kepada kedua orang tuamu. Tidak akan pernah diterima bersyukur kepada Allah bila mana kita tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Maka, keluarga Nabi Daud itu menurut Allah adalah keluarga yang selalu bersyukur. Sehingga doa Nabi Sulaiman itu adalah, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas shalihin." Jadikan kami, ya Allah, jadikan saya orang yang selalu dikuatkan untuk selalu bersyukur kepadamu atas nikmat yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku. Jadi, Pak, jadi enga' nikmat sè èbâghi ka abâ' bân ka rèng seppo duwâ'. Nèka, nèka, para rabu. Jhâ' buwâng nèka. Jhâ' buwâng. Sambi malolo rèng towana. Satu saat, sampèyan alako kabhâghusân nga' mangkèn. "Ya Allah, terimalah." Ya, sè gini, gini. "Terimalah ibadah-ibadah yang dilakukan, kebaikan-kebaikan yang aku lakukan. Terimalah, ya Allah. Dan mohon, jadikan ibadah ini, kebaikan ini sebagai penebus dosa-dosa kedua orang tuaku." Sampèyan, adik-adik, akan cemerlang nanti nasibnya. Amin. Satu contoh, kalian ini di pondok, di pondok kan sudah ndak bebas. Kalau di luar kan bebas. Maka ketika kalian merasakan ketidakbebasan, tapi itu demi kebaikan, kalian bilang, "Ya Allah, saya sudah mengikuti aturan pesantren. Dan saya juga mengikuti aturan Engkau, ya Allah dan Rasulullah. Terimalah apa yang kami lakukan dan jadikan itu sebagai penebus dosa kedua orang tua saya." Cengeng. Contoh polè. Contoh polè. Contoh polè. Iya. Contoh lagi. Kalian belajar. Ketika belajar, kalian itu adalah termasuk orang yang mendapat perhatian khusus loh dari Allah. Orang belajar itu mendapat perhatian khusus. Karena ilmu itu menjadi alasan utama Nabi Adam itu diciptakan. Jadi untuk beribadah dan kemudian diberi ilmu. Sampai menang kepada malaikat itu. Potongan ayatnya, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Jadi Nabi Adam itu bisa mulia karena ilmu. Jadi kalau ada ayat, "Wa laqad karramna bani Adama," gitu ya. "Hamalnahum fil barri wal bahr, wa razaqnahum minat thayyibat, wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Kata Allah, dalam firman Allah, "Aku muliakan keturunan Adam itu, manusia itu aku muliakan. Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Aku berikan angkutan, alat transportasi, baik di darat maupun di lautan. Itu semua itu untuk saya sediakan untuk manusia. Dan rata-rata dalam ayat itu, "Sakharna lakum, sakharna lakum." Di dalam ayat itu, "Aku tundukkan untuk kalian, aku tundukkan untuk kalian." Jadi ini, perahu ini, andaikan lautan yang ada itu ombak tidak ditundukkan oleh Allah, wassalam ini semua. Marè rè, Pak. Marè. Di budina napa? Sè anyama tasè' nèka, Pak, kerrong ka dârâdhân, lobâr. Jadi ditundukkan. Kenapa ditundukkan? Satu, supaya alat transportasi di laut biar berjalan sesuai dengan apa yang dimaui. Akhirnya apa? Dia bisa mengambil nikmat-nikmat Allah yang ada di lautan berupa ikan. Sehingga ketika kita mau naik ke kendaraan, doa kita, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza." Maha suci Allah yang telah menundukkan kendaraan ini, gitu loh. Jadi ditundukkan itu. Terus, "Wa hamalnahum fil bahri wal bahr, wa razaqnahum minat thayyibat." Dan kami memberi mereka itu makanan-makanan yang baik-baik. Coba loh, makanan kita tuh baik-baik, walaupun agak hampir sama dengan hewan. Kalau hewan itu makan ini, maaf, hewan itu makan daun, kita makan dedaunan juga, betul? Tapi yang hewan makan dedaunan tanpa tebang pilih. Pokok daun dimakan, dimakan, dimakan. Kalau itu kita ndak, pilih-pilih kan? Iya kan? Pilih-pilih kan? Dan itu pun dimasak. Dan itu pun masih ada penyedap rasanya, bumbunya, terus bagaimana cara penyajiannya. Akhirnya, ya seperti di kafe ini. Wahana kaoman. Iya kan? Jadi begitu. "ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Dan Aku unggulkan mereka itu manusia atas sebagian besar hamba-hamba yang Aku ciptakan, hamba-hamba yang Aku ciptakan, itu Aku unggulkan. Kita ini unggul loh. Unggul kita itu. Luar biasa kita. Oleh karena itu, semoga kita memang betul-betul unggul. Amin. Untuk bisa unggul, ndak bisa menjadi siswa unggulan, mahasiswa unggulan tanpa melalui ilmu. Tanpa melalui. Kalau hanya mengandalkan kesaktian, kesaktian, sakti mandraguna, hewan itu punya. Contoh, bisa terbang. Mano' la terbang, mano' la ngadâ'ân bisa ngabbher. Bisa berjalan di lautan, ghâlluwân jhuko' tasè'. Jhuko' tasè' ro la jhâlân neng lautan, la biyasa. Aduh, tapè mon èlmo, adâ' mano' ngajhi. Bâdâ burung beo. Burung beo itu hanya bukan paham itu, hanya mengucapkan, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." No' kèyong, ro. È roma bâdâ compo'. "Kopi dua." "Kopi dua." "Kopi, Lè'." "Kopi, Lè'." È roma bâdâ ulan andi' ghulâ. "Kopi, Lè'," kowa. "Kopi, Lè'," kowa. Dan ghulâ, itu ndak paham itu. كمثل الحمار يحمل أسفارا. Sama seperti himar yang di punggungnya itu ada lembaran-lembaran kitab. Dia itu hanya mengangkut lembaran kitab, tapi yang mengangkut dia ndak paham terhadap isi kitab itu. Kalau kita paham, ya, mangkana ghulâ bân sampèyan ini tak bisa lepas dari ilmu. Sampè' Pa' mangkèn nèka, dusun, Pa' Tinggi, kanto, Pa', mabâdâ pangajiân mangkèn nèka. Ini kan sebenarnya kelas, cuma kelas besar. Anggap stadion general. Makè la bânnè mahasiswa. Ya, bâdâ ngartè ta' ngartè la jâi. Sè pentèng ghulâ soro apidato, la apidato. Parkara dhâggi' rabu kè, rabu, kowa. Musleh rabu, rabu. Essèna apa? Tao. Semoga kita bisa berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Empiyan, jhâ' ghighiri malolo, rombon, rone sero. Apa, Bu, Mang? Caca malolo. Anu, manyono. Neng, Bu. Bâdâ, bâdâ, gitu. Kalangkong, kalangkong. Bâdâ mondhuk, anan pamondhuk Nurul Jadid. Paparna, Cong, jhâ' eppa'an. Rèng mondhuk rè la kajhât paè, dimma bâdâ rèng mondhuk rè ta' pernah, lu biasa. Orang ndak betah di pondok itu biasa. Bahkan menurut saya, kalau ada orang mondok langsung betah, langsung kerasan, itu perlu dicurigai. Ènggi tokol malolo è roma nèko. Ndak kerasan biasa, sapa sè betah di rumah orang? Jhâ', èberri' kanca bân mattowa ghi' ta' pernah. Ya, wala, wala, wala. Ghi' ta' pernah, padahal èberri' kanca. Ta' pernah. Mon ghi' abhâkalan. Akaton sakonyong-konyong kodher. Ya, dan lèbât kabin, pas ro neng-neng neng roma no. Wuh, kejjhâ' sè malolo molèya. Jhâ' sakejjhâ' molèya, jhâ' sakejjhâ' molèya, ghânèka. Ta' pernah. Apolè pondhuk. Bâdâ. Tèdungnga bânnè ka spring bed, tana bed. Di mana ada tempat, di situ sudah kasur. Èdhâk-ondhâk la temmo anga-anga la ngèdhâk. Wala mon teppa' ka sè cè' ngèdhâ'ân, ètabâng-tabâng, èjeddhing akemmè ro ngèdhâk. Padahal è bâbâ la ambu sè nocer, oke ngèdhâk. Allah, lembur kok kè mondhuk. Ghulâ kè terro mondhuk apa polè, lè kè teko èpenthong bân binè. Senneng mondhuk rè, engko' senneng. Enga' anu lambâ'. Rè kanca ghulâ Jidul Hadi rè. Kancana ghulâ ghânèka. Lambâ' mondhuk. Lembur ghulâ, ghulâ PPL lambâ' ka SMA Paiton. Nompa' dokar Pa' Mat lambâ'. Klothak, klothak, klothak. Lembur neng si, klothak, klothak. Lebur nga' Nyi Roro Kidul. Yâ, ando karajâ mapan alam bâ. Iyâ, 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 lebur. Wasalis, adapun yang ketiga, ghulâ nèka èstona sè ngonjhâng ghulâ dâri Sumber Anyar. 3 taon sè ngonjhâng, pas dâteng rèng kanto, sapa la ka roma? Poko'an kodhu bisa, ta' la ruwet. Èngghi marè magrib, ghulâ dâteng marè magrib, ghulâ. Adâ' orèng makon, wah, dâ' marè car ghulâ. Mon jhânjhina marè magrib, marè magrib èko, adhu, satengnga 8 yâ ongghâ. Dhâddhi marè magrib dinna' bâk malem. Mangkana ghulâ èajhâk ambu, èajhâk ambu nèng è Tanjung, ghi buru èajhâk ambu Ji Toha, ta' ngèdingngaghi ghulâ. Ghulâ jhânjhina ghulâ ba'da magrib. Karena ghulâ maso' kanto ba'da magrib. Terros ghulâ. Bâdâ na', dâ' orèng. Dâ'. Aduh, la rèng grenteng. Jadi sè nelpon monono, "Sènga' kèyaè, èngghi tennang, yâ." Akhèrra kok ta' tennang, ghi. Ta' tennang, ghi, akhèrra. Oh, mon paghi' abit acara arè can ghulâ, ruwet arè can ghulâ. Wasalis, adapun yang ketiga, silaturahim. Enga' sampèyan, kan silaturahmi mungkin. Oke. Silaturahim, silaturahmi la padâ. La ta' osa bahas jârèya, bânnè nahu rèya. Lajhâr dhibi' nèng kellas kessa. Tako' congo', congo' ampon. Wis, nèka menyambung keluarga. Ghulâ bân sampèyan nèka sataretanan, lho. Kèng abit ta' tatemmo. Kita itu lahir dari rahim yang sama. Di mana? Bunda Hawa. Ini saudara ini. Tarètan ghulâ bân sampèyan. Mangkana bâdâ istilah ukhuwah basyariyah. Apalagi ghulâ bân sampèyan bâdâ Islam, ukhuwah Islamiyah. Betul? Apalagi ghulâ bân sampèyan padâ rèng Indonesia, na, ukhuwah wataniyah. Berarti cè' tarètanna. Ghâghâna. Dhârâ moghâ dhârâ tarètanna dhunnya akhèrat. Sampèyan maso' sowarghâ, ghulâ noro' sampèyan. Ghulâ maso', mayu nyarè, noro'. Padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Alhamdulillah. Mangkana sampèyan nèka mangkèn è tempat-tempat ka'dinto nyarè ghuru atè, ngghi. Pas bânnya' noro' thariqah, betul. Nah, thariqah Naqsyabandiyah, bâdâ Tijani bân laèn-laènna. Nèka bâdâ haul masyayikh thariqah Naqsyabandiyah jâ pon Nurul Jadid. Lagghu' malem, ngghi. Hadir, hadir. Sampèyan hadir, ramaikan, noro' dzikir. Kaulâ andi' kètab è kanto bi' ghulâ screenshot, kèng ghulâ ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Entar ghi bâdâ. Mon tadâ' mayu molè, Pak. Screenshot bâri' nèka. Ghulâ èberri' kètab. Èparèngè kètab sareng keluarga besar juga. Keluarga besar Nurul Jadid nèka. Coma kènto keluarga besar Mambaul Ulum Bata-Bata. Karena malè onèng sampèyan ghi, adhi' ghi. Mambaul Ulum Bata-Bata nèka pondok besar sepuh di Pamekasan. Pengasuhnya, ka'dinto saya ulang, pengasuhnya, sè bâk seppowan bâkoni, ka'dinto pengasuhnya, perintisnya, Kiai Haji Abdul Majid Bata-Bata. Itu putra dari Kiai Haji Abdul Hamid bin Itsbat Banyuanyar. Jadi, ghi, yes, yakin dulu. Kiai Haji Abdul Majid Bata-Bata, ghi, kemudian aghâdhuwân pottra manto asmana Kiai Haji Ahmad Mahfud Bata-Bata. Kiai Haji Ahmad Mahfud itu saudara sekandungnya dengan Nyai Hajjah Nafi'ah Zayadi, istri dari Kiai Haji Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton. Paham, ya? Nah, berarti Tabata sareng ka'dinto sapopo. Mara lè tao. Iki kan? Mulai onèng sampèyan, mulai jelas sampèyan. Mulai jelas sampèyan. Nah, terus. Jadi, ghulâ nè berri' kètab. Sè aparèng kètab nèka pasèra? Asmana Lora Ismail bin Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud. Ngghi, Lora Ismail bin Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud. Berarti kènto jhughân ponakanna Kè Zuhri, kan? Ponakan Kè Fadl. Sè aberri' kètab ka ghulâ nè. Nyamana kètab apa? Al-Mukhtar min Faraidin Nuqul wal Akhbar. Karya dari siapa? Karya dari Syekh Muhammad Awamah. Di mana kitabnya? È mobil, yang bi' ghulâ foto, rèya. Essèna kètab apa? Salah satunya, nah ini, Dek, biar sampean tahu. Ada satu wasiat, salah satu wasiat dari Luqmanul Hakim kepada putranya. Katanya Sayyidina Luqman kepada putranya, "Idza ra'aita qauman yadzkurunallah," bila kamu mendapati orang-orang, kumpulan-kumpulan yang sedang berzikir kepada Allah, contohnya zikir thariqah, Allah, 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 lagi zikir, apa kata beliau? "Fajlis ma'ahu." Segera kamu duduk bersama mereka. Segera. Kenapa? "Fa in taku aliman." Jika kamu punya ilmu, kamu berpendidikan, "yanfa'ka ilmuk," maka ilmumu itu akan bermanfaat. Amin. Terus, "Wa in taku jahilan," tapi kamu kalau bodoh, gak berpendidikan kamu, gak punya ilmu kamu, tapi kamu duduk dengan orang-orang yang ahli zikir itu, "yaziduka ilma, yaziduka ilma," maka kelompok-kelompok itu nanti akan memberikan ilmu kepadamu. Nanti akan ada ilmu dengan sendirinya. Jadi, mèyan lagghu' malem noro'. Tanpa disadari nanti sampean akan punya ilmu. Amin. Nambahin ilmu sampean. Ilmu sampean manfaat. Pas terus kemudian, "Wa la'allallah," dan semoga Allah, "ayyattali'a ilaihim birahmatin." Semoga Allah itu melihat kepada majelis itu dengan penglihatan akan memberikan rahmah. Jadi, lagghu' malem nèka, è majelis kènto, mon Allah langsung matorona rahmat, "Fayusibaka biha ma'ahum." Artinya apa? Akhirnya karena kamu duduk di tempat itu, selain itu oleh rahmat, empiyan pas tenoro'i oleh rahmat Allah. Aduh. Ghâghâ, ghâghâ, ghâghâ. Ghâghâ, alhamdulillah. Enga' malem mangkèn bâdâ majelisan nyaman sonar, sholawat nariyah, kan gitu kan? Sholawat nariyaan, ghulâ bân sampèyan harus sonar. Oh, pencinta sholawat nariyah, alhamdulillah. Ghâghâ. Pak koros, Bonjong. Anu, ta' patè pernah, ya. Jadi, kamma? Di Makassar? Makassar kamma, Na'? Hah? Larangan. Oh, Tlanakan. Iya, iyalah, Tlanakan. Semoga manfaat. Ilmunya manfaat, barokah. Terus kemudian, ketika itu orèng-orèng sè ghi' bhuru ka'dinto para rabu, ketika mendapatkan rahmat, dia juga akan mendapatkan rahmat tanpa terkecuali, dan dia ternyata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan diberikan rahmat sama seperti yang lain mendapatkan rahmat. Apalagi dia akan mendapatkan ilmu, di mana ilmu itu akan menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ayo celepen. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sekali lagi, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Silaturahim. Mangkèn silaturahim ta' patè bâdâ, pon. Sibuk. Sibuk, sibuk. Sibuk ente' temmo jhâ' sibuk apa? Yang lepas sibuk molo la pèkkèran. Lu jhâ' abhâjâng ente' temmo raka'at. Apa la ollè duwâ', apa la ollè tello'. Jhâ' sujud sahwi jhâ' segghut. La ta' bung-sambung. Ghârâ napa? Sibuk. Sibuk. Ora sibukan bân bupati, wakil bupati. Ora sibuk. Tahu. Tao. Ya, ya, apa sè tao? Ya, ta' tao. Èngghi sibuk. Pon anu nèka, mon lega, mon lèbâr dâdâ ghâruwa, ta' matè, ta' matè mangan lo. Kabbhi enga' tasè'. Laotan nè unik, lo. Ya, Pak. Èberri' bhâthang pagghun ta' najis. Sampèyan nyarè pon rèng matè duwi-wigi, paso'aghi ka ghânèka. Pagghun ghânèka. Tahirun mutahhirun. Bânnè tahirul qalbi, bânnè. Aro ta' rèng nyanyi, ya. Arè, arè. Tahirun mutahhirun. Sehingga sifatnya itu dua luar biasa. Apa? Wat tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Suci airnya, bangkainya itu halal. Coba. Mon nèng è kanto bangkai jhâ' kakan. Mon nèng daratan bangkai jhâ' kakan. Haram. Mon nèng kassa bangkai, kakan mon sè nèng dâlem tasè'. È dimma bâdâ jhuko' èbelli? Ko' tasè' èbelli. Apa polè kèndhuy? Wuh. Dimakan sampai cithak-cithaknya. Akaltus samakata hatta ra'saha. Sampai cithak-cithaknya. Mon parlo bânnè ghun kakan, ada dikocèk lembut lho. Èngghi kan? Mon nèng daratan, jhâ' kakan jhâ', anu lè, bangkainya. Haram. Mon nèng dissa, hebat, ro. Tasè' jiyâ hebat. Luar biasa. Bahkan rata-rata mon orèng nèka, orèng hebat, pas èkoca', "Nyeghâr, ro, yâ." Tasè' pagghun sè sebbhut, "Nyeghâr, ro, yâ." Ta' kèra pas ngoca', "Ngejeddhing, ro, yâ." Nyeghâr. Ta' kèra ngoca' ngejeddhing apa? Jeddhing copè' ro pon. Sama seperti ini. Dulu ada kisah luar biasa. Ada orang sowan sama guru spiritualnya. "Syekh." "Iya, apa?" "Kenapa kok saya tuh sering marah-marah ya, Syekh?" "Oh iya, coba ambil air satu gelas." Ambil satu gelas. Adalah gelas. Terus kemudian dia, syekhnya tuh bilang, "Ambil sendok." "Ya." "Ambil garam satu sendok." "Ya." "Campurkan ke air." Campur. "Allah, minum." Wah, suruh minum. "Bagaimana rasanya?" "Wah, bukan hanya asin, Syekh." "Kenapa?" "Pahit." "Oh ya, coba kamu, itu ada garam satu sak, ambil." Ambil. Terus kemudian mendatangi tempat air yang begitu luas dan dalam. Campur di situ. Terus. Lah, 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 gulek lah. Ya, gulek. Coba airnya diminum. Pahit ya? Enggak. Asin ya? Enggak. Kok bisa? Karena wadahnya ini luas dan dalam. Kalau ini sempit. Ya, padâ bân atèna bâ'ân. Arapa ma' pegghellân? Copè' atèna. Wahai sapegghellân. Sebagian dung-kodung, wahai sè ngambulân, berarti ayo palèbârân bâddhâna. Padâddhi wanita-wanita sè dâdâna padâ bân saghârâ. Apapun yang terjadi, pas ngoca', "Ya ladin." Bisa, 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 mè. Jadi, ompama mèyan, ella, èdingngaghi ghâllu. "Eh, Mbak, bânnè ca'-koca'na orèng." "Ya ladin." "Mbak, lakèna bâ'ân abinè polè, Mbak." "Ya ladin." Wan jârèya, Pak, ngoca', "Mon rèya." Adâ' dina-dina mon rèya. Bihisabin mon satèya rèya. Pagghun rè bihisabin, pagghun bâdâ perhitungan. Rèng dimma jârèya? Opo, ècèngcèng sampèra. Wah, berangkat, nèng. Èsangghu meddhâng. Ternyata pas salang dhân-dhân obu'en, pon. Pelakor. Sampèyan jhâ' malolo nyala'aghi jârèya, Bu. Lakèna polè sala'aghi. Adâ' remma, Can. Iyâ, nyala'aghi rèng binè' malolo, rèng binè' malolo carètana. Padâ, mon ta' padâ kan ta' dhâddhi, yâ. Bhender. Ya kan gini, ini kejahatan. Kejahatan tidak bisa terjadi bila mana tidak ada dua hal. Satu, ada niat. Dua, ada kesempatan. Bila mana ada niat dan ada kesempatan, terjadilah sebuah kejahatan. Mon ghun niat, tapi kesempatan tidak ada, gagal. Kesempatan ada, tapi tidak punya niat, tidak terjadi. Oleh karena itu, kejahatan ada di sekitar Anda. Waspadalah. Bang Napi jadi. Engko' apal ka Bang Napi jadi. Ini RCTI, apal kok kalimat dia. Waspadalah. Ini. Tapi kita, maaf ya, kita tuh dijahati orang kadang memang sedang apes ya. Dijahati orang kan kadang memang sedang apes. Yang penting bukan kita yang berbuat jahat. Kita kena penyakit itu biasa karena kita manusia. Yang penting bukan kita yang menjadi sumber penyakit. Kita itu ditimpa masalah, itu biasa, wong namanya manusia. Yang penting kita bukan menjadi orang yang menjadi sumber masalah. Wahai orang yang sedang bermasalah, perbanyak baca sholawat, semoga masalah Anda ditiadakan. Tapi menunggu jalan keluar dari masalah itu adalah ibadah. Intizarul faraj ibadah. Menunggu dari selesainya masalah itu adalah ibadah. Kenapa? Karena menunggu itu adalah sesuatu yang paling menegangkan dan paling tidak nyaman. Terutama menunggu kepastian. Iya. Acara ngodâ polè sandiri. Acara ghi' sanawiyah, padahal la towa. Abâ' lebbu tana. Oh, ya Allah. Lanjut. Berapa menit, Lim? Piro, Lim? 50. 10 menit lagi. Kabâlâ jhâ' dinna' ngampong, kurang-kurang menurut. Ya, mon neng Krenteng, nah. Lah, jhâ' ri-bâri' la marè tatemmo, ya, ghi' tatemmo polè. Coma ta' sen-busen, bân, yo. Dhu, korang abit, kok. Orèng lè pangloso ta' ètemmo orèng. Warrabi', adapun yang keempat, alla yudayyi'a umrahu fil ma'siyah. Ingat loh, kalau ingin hati itu tenang, kinclong, bersinar, jangan sampai menyia-nyiakan umur kita itu, sia-siakan hanya berlebur doa, hanya berlumur dosa. Jadi, kaulâ bân sampèyan nè, odi' nèka omor nèka, jhâ' pas mon alako dosa. Kèng pon, saya ulang, kalau tidak bisa lepas dari perbuatan dosa, iya memang. Terutama dosa kecil kan. Kan iya kan? Oleh karena itu, guru mulia kita, Kiai Haji Zaini Mun'im, coba. Kriteria santri itu kan ada tiga. Al-ihtimam bil furudil ainiyah, wal ihtimam bi tarkil kabair, husnul adab ma'al khalqi, ma'allah ma'al khalqi. Kan begitu kan? Itu coba, kenapa kalimatnya al-ihtimam bi tarkil kabair? Memperhatikan untuk meninggalkan dosa-dosa besar. Kenapa kok dosa kecil kok tidak disebut? Ayo, ini cerdasnya Kiai Zaini Mun'im. Ayo, kenapa kok tidak al-ihtimam bi tarkis shaghair wal kabair? Kenapa disebut al-ihtimam bi tarkil kabair? Karena dosa-dosa kecil ternyata untuk hari ini tidak bisa kita menghindar. Keluar rumah la tatemmo. Betul. Sama seperti kita hidup di suatu tempat di sekitar peternakan. Peternakan ayam, sapi, pasti kènèng tes-lettesna tamanco. Betul kan? Jalan-jalan, crat, kènèng polè. Ta' bisa, mangkèn bâdâ bân nèka kabâdâ'ân, pon. Masa kaulâ bân sampèyan numpak sepeda motor ron duwâ' tok, dhi? Allah, Allah, Allah. Tabrakan. Nèka, nèka. Kiai Zaini sampai ke sana, coba. Guru kita itu, Kiai Haji Zaini Mun'im sampai ke sana. Kalau dulu berada di kamar sendirian, itu lepas tidak akan berbuat maksiat. Sekarang kita sendirian, biasa berbuat maksiat. Arèya. Malah justru tambah kesempatan berbuat maksiat. Jadi, beliau itu titik tekannya, jauhi dosa-dosa besar. Yang kecil bukan dibiarkan menurut beliau. Yang penting kita perbanyak istighfar, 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 istighfar. Karena kita sudah tidak bisa menghindari. Lènga' binè'an nèka, maaf, Bu. Empèyan ta' osa pegghel ka ghulâ, ghi. Empèyan sè akodhungan ta' polana pangajiân. Coba sampèyan. Dhâng-kadhâng abâ'na panèka dâri sakèng ènthèngnga kalowar dâri jeddhing pèra' ghun. Apa? Mata kita bârâs. Betul ya? Ketemmo polè. Padâ bânnèng peternakan lo lah. È kandhâng, ro. Kita hidup di situ. Pasti kennèng tètè'an. Tes. Tes. Kecipratan. Kecipratan apa? Kecipratan najis pasti. Tapi kita jangan pernah kita, "Enggak lah, kamu kan." Jangan. Saudara tetap beraktivitas, tapi sè penting kaulâ bân sampèyan beristighfar. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum," sekali-kali Allah tidak akan memberikan azab kepada mereka. "Wa anta fihim," selama dirimu Muhammad ada pada mereka. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan sekali-kali Allah tidak akan pernah memberikan azab kepada mereka kalau mereka tetap beristighfar. Kaulâ mèkkèr, dhâbuna Kè Zaini Mun'im itu bi' kaulâ pèkkèr, arapa ma' ta' bitarkis shaghair wal kabair? Tapè langsung Kè Zaini Mun'im bitarkil kabair. Ma' shaghair ta' èsebbhut. Dica'na kaulâ, sè terjadi sekarang luar biasa Kè Zaini Mun'im. Dhâddhi berarti èpangghi sareng kèyaè dâ' budi rè mon sajjhâ dhusa kènè', ta' bisa menghindari. Padâ bân orèng odi' neng sekitar, odi' neng dhâng-kandhâng peternakan. Pagghun kacipratan najis, pagghun. Ajhâlân sakonè', kèra jhâjhân cethat najis, cethat najis. Coba, ghulâ bân tanèngnga ongghuwân apa bhunten? Tak bisa kan kita menghindar kan? Kalau dulu, maaf ya, ada seorang tokoh wali juga kan, asmana Kiai Muntasor. Kiai Muntasor ka'dinto manto kompoy ghi dâri Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Kiai Muntasor itu ghi manto kompoy. Kiai Muntasor. Kiai Syekhona, Syekhona Khalil ka'dinto punya putra nyamana asmana Kiai Imron. Kiai Imron ka'dinto punya putri nyamana Nyi Nazifah. Jadi, Kiai Imron putranya, terus kemudian Nyi Nazifah itu kompoy pas èkaraji sareng Kiai Muntasor. Kiai Muntasor ini konon katanya orangnya, beliau itu konon bukan orang Indonesia asli. Jadi orang Arab lah istilahnya. Lho, ka'dinto, Kiai Muntasor ka'dinto dhibin, ta' toman nget anu, jân. Ta' pastè kasokan ngoladhi ka attas. Nondhu'. Tako' tatemmo bân maksiat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luar biasa. Mangkèn nondhu' malolo nè tatemmo bân maksiat. Arèya, molaè ghellâ' ghulâ bân mèlè nondhu' malolo. Kalau dulu iya memang, nondhu' nèka ta' tatemmo ongghu. Mon mangkèn nondhu' nè, cè' kasempatna tatemmo. Apalagi nèka bâdâ logaritma, logaritma. Nèka bârâ' rabu apa sè toman ètengghur, kan tao kan? Sè toman ètengghur. Langsung ghun mokka', èpatabâr polè. Jadi, sret, bâdâ polè. Jadi, mon segghut ngataowè arwah. Arwah. Situs-situs arwah. Arè jârèya sana mokka', ghun mokka', sret, keluar polè jârèya. Pokokna mon terro nyongko' abur-leburna sè neggu' HP, nalèkana bukka' langsung, patè bukka' pas Google apa no sit, apa no akunnya, sret, pas langsung bâdâ jârèya. Jârèya la segghut ètengghur jârèya, yang sebau-bau itu. Jadi, empiyan mon segghut, coba ya, segghut ada tentang masalah Quran, umpama Quran, Quran, Quran. Ghuru empiyan mokka' langsung Quran. Èpatabâr, Pak. Ini ada yang anu lagi, Quran. Kajian, kajian, pasti kajian. Kèng mon itu, ya, itu pasti keluar, Pak. Ta' osa ruwet, ya. Ini mangkèn. Jadi, jân ghulâ, ya Allah, guru kita itu, guru kami itu memang luar biasa. Jadi, dosa kecil, bukan, Kiai Zaini bukan begini, "Mon dosa kènè' ta' arapa." Bukan begitu. Bukan begitu. Suatu saat kamu pasti Pasti, kalau yang namanya dosa besar, itu sudah tidak bisa dihindari. Ayo baca istighfar. Yang penting anak-anakku semua, ingat, hati-hati terhadap, kalau namanya dosa-dosa kecil, begitu ya. Kalau namanya dosa-dosa kecil, suatu saat itu pasti tidak bisa dihindarkan. Yang penting kamu beristighfar. Tapi anak-anak saya, seakan-akan begitu. Yang penting anak-anak saya, perhatikan kepada dosa-dosa besar, jangan sampai dilakukan. Seakan-akan begitu. Kisah ini, Allah, dan ghulâ. Wali yang kutang guru ini. Tembus ini. Padahal beliau wafatnya sudah berapa? Mendirikan pondok pesantren di sini sudah harlah ke-70 berapa? Kemarin itu. Tujuh berapa? 76. Hah? 77 jhâ' mon bâ'en, Cong. Ta' tao ka harlah, no, Cong. Kawan mono nogui pawan mono. Nogui pasar mono, ta' tao, Cong. Aduh, padahal rè santrè aktif, rè ta' tao. Jhâ' mon bâ'en, Cong. 77 tahun, ngghi. 77 tahun, pon. Sè anu nèka, hampir satu abad sudah. Jadi, gini, Kak, sampai ke Zaini, anu, nyerat, kan, nulis kata gini. Kan ghulâ, "Ya Allah, ya jhâ' rèng santrèna Syekhona Kholil." Rata-rata santrèna Syekhona Kholil ini akan menjadi orang-orang luar biasa. Santrè rata-rata. Èngghi, mangkana, alhamdulillah. Ter ollè barokah nèka. Barokah nèka Zaini, amin. Barokah Syekhona Kholil, amin. Entar padâ noro' dhâddhi orèng gus-bagus, amin. Ya Rabbal Alamin. Yang kelima, wal khamis, alla yattabi'a hawahu. Jhâ' noro'è napso malolo, Guru. Ta' marè mon noro'è napso malolo. Jhâ' napso bur-lebur sè pas man-nyaman malolo. Sè ta' nyaman, ta' patèndhâ. Èngghi nga' pasa'an, no. Pasa'an, no, kan, pasar kan ta' nyaman, no. Ta' nyaman pasa'an, no. Pas mènta ta' pasa'an. Nyarè sè nyaman malolo. Èngghi, kan? Enga' sopo? Ghi' pagghun kanto nèng Nurul Jadid pagghun. Tayaqqadhu pagghun. Aro lagu wajib, bro. Mulai lambâ', bro. Tayaqqadhu. Aduh, wah. Jâgâ'ân, ya. Tayaqqadhu ya niyam. Enggak, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Aro polè, aro lagu sè menangisan engko'. Ya Rabbi, sallimna wa kullal muslimin. Aduh, aduh, nangis lambâ' kok. Ta' pernah. Bâdâ polè lagu wajib sè menangisan, lagu Nurul Jadid menangisan ghulâ. Suara, "Ya Arhamar Rahimin." Aro, aduh, ora. Nyem-ngerenyem dâ' remma ro kandhâna. "Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Farrij 'alal muslimin." Pokok tello' rè kangko' sè ta' mapernah. Tayaqqadhu. Aro polè, lo pernah sobbhu, ro. Ora, lè, lo. Jeddhing antri, ora, lè. Aro tayaqqadhu, aro seram kangko', ro. Sè nomer dua, Guru. Ya Rabb, aro ngajhi ya, polè. Itu la monyè, la monyè langghâr masjid, ya Rabb. Aduh, la ngajhi ya, polè. Mon ya Arhamar Rahimin biyasa ta' pernah maghrib. Pagghun. Amon kan istighasah mangkèn. Mon bilân ta' pernah maghrib. Ya Arhamar, aduh. La hadira. Jadi tello' ghulâ yang paling menyeramkan lambâ'. Tayaqqadhu la jâgâ sobbhu. Ya Rabbi sallimna wa kulla ngajhi ya. Ya Arhamar Rahimin, aduh, la sè hadira. La ta' toron polè. Padâ, ya, nah, padâ. Sakalangkong. Berarti bân melanjutkan sè ta' èdhep dâri engko'. Berarti melanjutkan sè ta' èdhep dâri engko', berarti. Berarti bân ètoronè ta' ghenna dâri saya. Tapè ta' arapa. Wajar. Pokok Pokokna sè penting jhâ' ro'-toro' malolo napsona. Tèng-pentèngngaghi, ro' tèng-pentèngngaghi. Jâgâ, jâgâ. Jâgâ. Jâgâ, engko'. Alhamdulillah. Toju'. Toju'. Sret. Aduh. Aduh, wah. Lah, lah, saya. Kok ngene, Kak? È roma na'-kana' terrèng nèro kèya. Apa kana' ma' nèro jârèya, bân? Ajârèya lagu serrem, Kang. Kok jârèya? Itu mon na'-kana' ngajhi è roma, lè, anu, bi' aa lè bâri', ya Rob. Apa, apa bâri' jârèya, kok? Tegal, Bang, mulai padâ menurut jadi. Ajârèya serrem, Kang, kok. Anapa, Pak? Ngajhi roma, jadi. Aku santri-santri dinna' apa serrem kèya, kèya jadi, kok. Enten, Pak, anu, Pak. Iyâ la, kok. Kè' ghulâ ngèdhing, ro. Nyemper-nyemper. È ngalam, Pak, sè cè' burun nyembi kètab, ro. Oh, la ngajhi polè. Iyâ, bhender, ma' cè' nongguwân kana'. Sanggup cè' bhâjheng deh, Muslim. Yâ, tapè ta' bhâjheng apidato ghi, ternyata. Ompa' bhâjheng ngara wali. Wali murid. Ngèrèm ka pondhuk. Allah. Duh, ya Allah. Abân ma' ghun ju'-toju' mondhuk, Cong. Mancèng. Apa itu, ghun? Mon mancèng nè tao sa mondhuk, jhâ' tao malolo, na'. Mondhuk ka sa. Ka pondhuk ka Tanjung, kan urusan di mondhuk. Ai, mara, lè, malè apidato ghi bân ghulâ kor. Kalowar langsung neggu' mik, Cong. La pas èntarè ma' roma, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ngèrèng kerja bakti. Ah, lèkèt ro ghi bâdâ. Oh, pagghun, yâ. Ghâng bè lèkèt. Tapè senneng, ro, tèmbhâng hadir ngo' alèkèt, ro. Iyâ, kan? Wah, nyellem dâri jeddhing bun bârâ' ka bun tèmor. Sret. Iyâ, rèya la, laèn mowana. Bân jhâ' no-mano, engko' apal, kok. Kamowa bâk ta' patè. Enga' san konjhângan, yâ, duh, malolo senneng, jârèya. Tèmbhâng ngajhi. Aduh, terro konjhângnga malolo, deh. Yâ, engko' èco-kocowa. Engko' lambâ' lalakon kadhâbân. Aduh, apa to'an tokang mancèng, yâ? Wassabi' an yajtahida fit tha'ah. Yang ketujuh itu harus betul-betul semangat dalam berdoa. Kaulâ nèka lambâ' hafalan palèng hafal ghun sèttong, mon hafalan. Apa? Man jadda wajada. Laèn ta' hafal sakalè. Arapa? Singkat, padat. Mon laèn pangapallaghi hadis, kaulâ ta' hafal bilân. Mon jârèya hafal kok. Man jadda wajada. Siapa yang giat, dia pasti dapat. Man jadda. Jadi, mon ètanya'aghi, "Bân ollè apa?" Man jadda. Aduh, rèng ponapa nongkong kok. Semangat. Mon tadâ' semangat, ta' bisa. Orèng nè mon ta' semangat, kè-mèkèr ta' bisa. Kodhu sekuat tenaga. Permata itu bâdâ è laotan, è dâlem, ro. Aro permata èssèna. Tuh, kok apa, permata bâdâ è dâlem. Tapi tidak bisa kita raih kecuali kita menyelam di dalam. Menyelam di dalam. Empèyan makè abâna rèng alèm, empèyan mon ta' ajhâr, ta' kèra alèm. Mayu, ta' bisa, jâ. Masa mon abâna adhâ'âr empèyan, bâ, empèyan noro' kennyang. Lapar, bâ, torè empèyan sè adhâ'âr. Torè empèyan sè adhâ'âr, bâ, èko. Torè adhâ'âr, abâ, kennyang, bâ, èko. Iyâ, apa? Otabâ bhâsa nèka, torè, bâ, empèyan sè ajhâr, langsung, bâ, toron. Dem, apa dâ' bâdâ engko' lambâ' apalan Imriti Sanawiyah, èpèntong malolo ko'. Polana ta' lem apal sè cermet, kètab Imriti ro bâdâ iyâ bi' kaulâ. Ta' lem maso'. Lè Ghilâ nongko. Ajhât. Mon ghun masalah ta' ngennèng ranking biyasa, Jo. Ina, Jo. Ta' nèng hadiah, mellè. Mellè apa, Jo? Dhâddhi, bân, tanya ka kancana, "Apa hadiahnya?" "Buku." "Mellè kok." Mon jhâ' la ta' ngennèng bâdâ remma'na. Zina, ya. Penting lemet salamet. Mon jhâ' la ta' ngennèng. Kèng mon ta' ajhâr, ta' ollè. Mon ghun ta' ngennèng, bân la bhâjheng ajhâr. Ya, torè, ndak apa-apa, mon ta' mellè. Tropi mellè, bânnya' rèng ajhuwâl satèya. Keren. Keren. Sè penting sampèyan jadi santri. Santri itu keren loh, Dek. Keren santri. Iya. Kalah harta menang wirid. Kalah harta menang wirid. Dan lain di dunia, sampèyan ngoca' di wirid. Bâdâ rèng alamar binè'an ngambuwâghi dhunnyana. Pas ngoca' sampèyan. Wirid. Langsung soko dongkal. Allahul kafi wa qasadtul kafi wa jadul kafi li kullin kafi kafaniyal kafi wa ni'mal kafi walillahil hamdu. Abârè mala-mala Nurul Jadid. Allahumma inni atawassalu ilaika bismikal azam bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi karamati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani an taj'alal khalqa mahabbatan wa haibatan minni. Bi fadli sayyidi waladi Adnan wa athif qulubal alamin. Wah, penting orèng. Wa athif qulubal alamin. Wa athif qulubal alamin. Bi asriha alayya wa albisni qabulan bi syal mahad. Sampèyan langsung temmo di lagghu. Mon ta' nabâng sampèyan. Sampèyan sè nabâng. Ta' ente ghâllu. Ta' bânta', amon ta' pangalaman. Iyâ, alah, alah. Apa? Alah, alah, alah. Ajhâr kèyaè, kowa. Apa sampean ndak pernah dengar bahwa doa itu adalah senjatanya orang beriman? Iya kan? Bânnè arè senjata. Ad-du'a silahul mu'min. Oh, siapa nih? Jhâ' la tapet malolo. Atapa? Atapet. Ngejjhem malolo. Tapa? Èngghi. Wah, mèyan mon tajem, mèyan. Tajem. Panaman tajem. Basirona tajem. Bânnè ghun basor sè tajem. Basirona tajem. Mata hatinya dulu yang tajam. Ayo mulai, ghi. Pak Jura, apa ning di sini kekepin, men? Yang terakhir, was-sabi' ayyuktsira dzikrallah. Perbanyak zikir kepada, sampèyan pabânnya' èmot ka Allah. Anèka kabbhi nè. Anèka nè. Anèka lebur adzikir ka Allah. Mon pas ghulâ bân sampèyan ta' lebur adzikir, arè tako' ngempul, ya. Sè saè dâ' remma sampèyan. Sampèyan harus satu server, satu frekuensi dengan mereka. Angin bertasbih, ju-kajuwân bertasbih, lautan bertasbih, ghulâ bân sampèyan neggu' tasbih. Apa jauh? Bânnè bertasbih, ghun neggu' tasbih malolo. Èka ghellâng. Bertasbih. Kata atasbih, kabbhi atasbih, kèlap atasbih. Mangkana mon orèng parappa'na bâdâ kèlap, buar, sampèyan ngoca', "Subhana ma yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Ghâruwa ca'èpon Ibnu Abbas, mon sampèyan maca ghânèka, ta' kèra capo' bân kèlap. Dor, ta' kèra capo'. Anapa? Satu server. Kèlap atasbih, kita atasbih. Koro-koan bejendher jârèya, Pak. Atasbih. Keluar beddhung. Keluar beddhung, Pak, keluar. Ta' èkakan beddhung-beddhung aja, lho. Mangkana, "Subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Apa ini? Subhana, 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 subhana. Tasbih. "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Semua itu yang ada di langit dan di bumi bertasbih. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Itu di Quran, kan? Semua ini bertasbih, cuma kalian tidak tahu tasbih mereka. Kata' ro la tasbih. Ung, dung, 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 dung. Itu jhâ', "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Molaè cè' rammèna ro. Ung, ung, dung, dung. Aro palèng, "Subhanallah. Walhamdulillah." Jadi mungkin begitu. Ung, dung, dung, dung. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' patè'è kata' jârèya. La taqtulud dhafadi'. Jhâ' patè'è kata' jârèya. Fa inna naqiqaha tasbih," karena dung-saldungnga kata' jârèya baca tasbih. È Solo. Coba. Èghâbây tamba. Èghâbây tambâ'ân pora. Wah. Ini, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mandhâr manfaat, ah. Mandhâr barokah. Saya janjinya ke Sumberanyar jam 9. Mangkèn ampon jam 9 kurang 15 menit. Ngabbher dâmma kok. Ya kok bânnè Sifa. Tamon Sifa kor èkocaè anak kecil ini. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Tebbher, Pak. Kok sè terro ka sepèdân, lo, ta' nemmo. Pangara messen, ta' nemmo, dâ'. Lebur, kok. Sakèng konjhângan, lo, ngara, makè Banser, wosang, ngara. Kan mon kiyaè rabu dâ' Banser, "Kiyaè rabu," kan dâ' iyâ. Kok mon nyambi sepèda, "Kiyaè rabu." Lebur, ngara. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga ada manfaat, semoga ada barokah. Tempat ka'dinto bisa salamet. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. آمين. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus ajunan Bapak Kepala Desa Karanganyar beserta sadhâjâ aparatur, Ketua RT, Ketua RW, Kasun, Capolong è tempat malem samangkèn, kong-langkong khusus daerah ka'dinto. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka selamatan desa Petik Laut dan Sholawat Nariyah. Sè samangkèn ampon èpabâdâ bân malar moghâ rajâ'â barokana. Sè molja sadhâjâ warga masyarakat Karanganyar atau sekitar masyarakat Karanganyar tanpa terkecuali. Hafizakumullah. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ bân ajunan èdhikanè èstona sareng Allah, èpanggil sareng Allah kaangghuy bersama alakonè sèttong kalakowan kabhâghusân sè èniyatèn kaangghuy ngaollè kasalameddhân. Salamet è lingkungan ka'dinto, tantona jhughân salamet secara pribadi-pribadi masyarakat ka'dinto. Karena dua ka'dinto penting, para bapak, para ibu. Salamet è dhisa, tapè salamet è pribadi-pribadi. Karena kadhâng dhisana salamet, kèng pribadi-pribadina gelisah. Nèka naraka. Rassana, bro. Karena sè èrassa'aghi bâ'-abâ'. Tapè mènabi abâ' dhibi' ka'dinto para rabu salamet, pas dhisana salamet, makè la ta' tao ka sowarghâ, panèka sowarghâ. Tenang, nyaman. Èngghi napa bhunten? Mangka malar moghâ sè ètojjhu malem mangkèn mandhâr tekka hajat. Ma'lèna bânnè namong jâ-rajâ biaya, tapè jhughân ponapa sè èkahajat èkaollè bân èyèdhinè sareng Allah. Kadhi ponapa para rabu sè terro ngaollèya salamet secara pribadi-pribadi? Bâdâ nèng syarah, syarana sala sèttong kètab nèng Nasaihil Ibad ka'dissa. Kaulâ mangghi orèng ka'dinto mènabi terro nyamana odi', maka yang harus diperhatikan adalah atè. Bânnè bhâdhân. Kèng mangkèn bânnya' fokus è bhâdhân. Dhâddhi orèng nèka bânnya' fokus bhâdhân. Bhâdhânna dâ' remma sè konèngnga. Dâlâ nyaradhâng. Èngghi kan? Konèng dâlâ nyaradhâng. Kabbhi sè yang. Bilâ panas, ngètèk, tako' celleng. Pas ngangghuy sunscreen. Bânnè ghun sunscreen, sunscreen mara sè yang ghun makè sunroof yang ghun. Yator, anu noro, mobil. Butuh angin sè asli, buka sunroof, sret. Butuh anu sè asli, totop, sret. Ngator kolè. Kèng atèna ta' èator. Nèka serrèng mengalami kegelisahan. Naraka nèka. Jadi, dhâng-kadhâng mon la kadhung atè la ta' tennang, ka'dinto para rabu aromasa copè' èlegghâna. Dhâddhi, copè' èlegghâna. Dia akan merasa sempit di tempat yang lapang dan luas. Tapi bilamana kaulâ bân sampèyan ka'dinto atè èjâgâ, dia akan merasa lapang di tempat yang sempit. Yang ada akhirnya apa? Selalu bersyukur kepada Allah. Tapè mènabi ampon aromasa copè' è tempat sè lega, sè bâdâ napa? Mengeluh dan mengeluh. Akhirnya, ècapo' penyakit nyamana al-hirsu 'alad dunya, tamak terhadap dunia. Maaf, Bapak, Ibu, koruptor-koruptor yang mangkèn ètangkep ghâruwa, saporana, ghâruwa bânnè ta' soghi, soghi orèng. Tapè aponapa ma' pas sampè' melakukan seperti itu? Intinya satu, korang malolo. Bhender? Kèng mon ètorotè korang malolo, ta' kèra marè sè anyama korang. Empèyan mon andi' duwâ' jhurâng aèssè emmas, pastè sampèyan bhâkal nyarèya jhurâng nomer tello' sè aèssè emmas. Sampè' terros begitu. Kapan selesainya? Mon la ètotop neng lem jhurâng. Bilâ ètotop lem jhurâng? Bilamana pon bâdâ pangomoman neng è Krenteng, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah meninggal dunia dengan tenang, ta' buk-lubuk. Aneh kan? Jadi, sekali lagi, mon terro abâ' tennangnga, maka atè torè kaulâ bân sampèyan jâgâ'aghi. Sinari, tèra'èn. Napa sè bisa nèra'èn? Nah, nèka sè èajhi bi' kaulâ mangkèn. Empèyan noro' majelis shalawat nariyah, alhamdulillah, semoga terus istiqomah. Terus atè ka'ènto èparèngè giat untuk maca shalawat nariyah. Shalawat nariyah ini dahsyat, luar biasa. Dan pengamal shalawat nariyah ka'dinto, insyaallah èparèngè salamet tekka hajat. Amin, ya rabbal alamin. Karena la ta' ngennèng dâri essèna. Essèna sè terro ètoju bânnya', tanhallu bihil uqad. Akan lepas semua ikatan-ikatan, kerèkongan-kerèkongan, kaberrâ'ân-kaberrâ'ân lepas. Amin. Apalagi? Tanhallu bihil uqad. Wa tanfariju bihil kurab. Kesusahan-kesusahan hilang. Amin. Terus apa lagi? Wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiju. Hajat-hajat insyaallah dicapai. Amin. Apa lagi? Wa tunalu bihir raghaibu. Apa yang diinginkan itu diraih. Amin. Sè èkasenneng, ro, èkaollè kabbhi. Amin. Oh, senneng, kana'. Wa husnul khawatim. Dia akan happy ending. Bân bâdâ kalakowan, nyaman di budina. Bân bâdâ kalakowan, nyaman di budina. Dan itu bukan khotimah, khawatim. Engko' jama'. Jadi, semuanya. Amin. Oke. Andi' parao di budina nyaman. Maksudnya dâ' remma, marè mellè kaollèyan. Amin. Kaollèyan. Mon ta' kaollèyan, abâ'na sabbhâr, ta' kanyangka orèng. Mon ta' kaollèyan, ta' nyala'aghi kajuna sè nèng è paraona. Ko' paraona kajuna bâdâ sè ta' nyaman, ko' apa? Andi' toko nyaman di budina, ternyata dari hasil toko bisa mangkat ke Mekah Madinah dan lain sebagainya dan sebagainya. Husnul khatimah. Wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Ondhem-ondhem nyambi ojhân, kèng mangkèn ta' ojhâna. Makè maca sholawat nariyah, mon pas mangkèn ojhân, buru kabbhi panèka. Marè, Pak. Wassalam. Kèng ta' ojhâna. Bermakna bahwa mendung itu adalah kesusahan. Jadi, al-ghamam itu, mendung itu kesusahan. Terus, tadi kita di, "Wa yustasqal ghamamu biwajhil karim." Mendung-mendung, pas èssèna ojhân. Sella bergerimis, ada rahmat dari Allah. Karena ojhân itu rahmat. Zamanna ojhân dia malolo, malè ta' apa. Oh, la jhâ' macan jârèya. Ta' bhuto ojhân, dhâggi' bhâi kowa. Dhâddhi, sella mosèm ojhân, pas ta' maca sholawat nariyah, dhâggi'. La jhâ' macan jârèya tako' ojhân terros, bukan. Al-ghamam itu artinya al-gham. Sossa-sossa, ro. Mendung-mendung, mendung dalam hati, ro. Ketika akhirnya para rabu, èpadhâddhi ojhân. Pas èpadhâddhi ojhân, ojhân nèka rahmat dari Allah. Dhâddhi, berarti kabbhi padâ lampet ka sossa. Ada. Tak tersisa. Amin. Alhamdulillah. Ampon, terteka hajat kabbhi. Kira-kira, ampon. Kira-kira, kaangghuy makinclong, mabersè atè nèka, mulai diperhatikan tuh kira-kira bagaimana caranya? Di kitab ka'dinto sebut sab'atu asya tunawwirul qalba. Ada tujuh perkara yang bisa menyinari hati, membuat hati itu terang benderang, sehingga sossa èlang. Yang pertama, awwaluha al-ikhlasu fil ibadah. Yang pertama adalah dia harus ikhlas ketika beribadah. Orèng maca sholawat, jhâ' èpon lancar rejhekkè. Orèng maca sholawat, jhâ' èpon tekka hajat. Kèng abâ'na ikhlas è dâlem ibadah penting. Ikhlas nèka bâdâ tello' tingkatan. Tingkatan yang pertama semata-mata ingin mendapatkan ridhona Allah. Nèka tingkatan pertama. Tingkatan kedua, dia ingin meraih kebahagiaan di akhirat, terro sowarghâ. Tingkatan ketiga, palèng mabâ nèka, terro ollèya nyaman jhughân è dhunnya. Nèka tingkatan, nèka tingkatan jhughân, nèka. Kèng mabâ, mabâ. Terro pona otang. Terro anu, nèka mabâ, nyawon. Tapè maso' ikhlas jhughân. Tapè ghânèka maso' ikhlas, tembhâng ta' maca. Paham, ghi? Masa' apa kaulâ bân sampèyan, kan kaulâ ta' terro sowarghâ, kaulâ ta' terro jhâu dâri naraka. Bâdâ la karo orèng ghânèka, ada memang, tapi kita belum. Sudahlah, step by step. Pon laon, ro, jhâ' buru-buru, ro. Wah, langsung ada apa, kamma, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan lahir ka dhunnya, bânnè pas langsung asongot. È bâi kadhâ, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Allah mengeluarkan kalian semua dari perut ibu-ibu kalian, kalian tidak tahu apa-apa. Kemudian Allah menjadikan bagi kalian tu telinga, mata, hati, supaya kalian bersyukur. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' tao napa lambâ'. Mon pas kalowar dâri tabu' nembu' langsung apidato. Buru makè embu'en. Bânnè ghun viral, makè embu'en buru. Pas langsung kalowar dâri tabu' nembu', pas langsung, "Yasin." Makè bidhâna ngara kojok buru, kan. Ya wajar, mangkana orèng nè nyarè sè jar-wajar bhâi. Ta' osa nè-nyalènè, ghuru. Tèngghi. Mangkèn orèng lebur nè-nyalènè, ghuru. Ta' osa nè-nyalènè. Walaupun kencingi air Zam-Zam, kamu kalau ingin viral, wajar lako. Dhâddhi, nara ènom Zam-Zam, jhâ' kemmè'è. Bhender. Oleh karena kadang-kadang kalau ingin terkenal, nè-nyalènè, nè-nyalènè. Dhâddhi, ta' osa nè-nyalènè. Jadi, sè wajar-wajar, roh. Bâjâr ngakan, ngakan. Bâjâr ngènom, ngènom. Bâjâr la terro abinè, ya, ayo binè. Bâjâr terro alakè, ya, adu'a daripada sè mènta. Kan iyâ. Di pahbar matabar, dâ' iyâ, yu. Ya, kan ta' lembur, marara kana sapa sè alakè, ya. Ko binè ko kan ta' lembur. Menunggu, roh. Menunggu, siapa tahu ada beberapa orang. Kan iyâ, kan? Iki jhâ' terlalu tinggi sampèyan standarra. Potrowan dua lakè, sè soghi, penghasilanna sè sabulân bisa 3 M. Tim. 3 M, mon ghulâ andi' 4 M, yo, ta' wang-lowang terros mangkèn. Muhammad, berapa M aja lah? Musleh, pampa' di ghulâ. Ta' lowang, kita nèng beli apa? Èngghi. Sampeyan itu jangan punya cita-cita ingin punya penghasilan tetap. Bercita-citalah menjadi orang yang tetap berpenghasilan. Karena mangkèn orèng punya penghasilan tetap, ta' nyaman penghasilan tetap nih. 3 juta, 3 juta, belum sampai mati. Sè nyaman ini kenapa? Tetap berpenghasilan. Ngerti, ngerti, ngerti? Adik-adik santri, jangan minta penghasilan tetap. Balik itu, tetap berpenghasilan. Iya kan? Kan rezeki itu kan fluktuatif, kan? Oh, ghâ' toron, kan? Ghâ' toron, ghâ' toron. Nalèkana toron, apa? Jhâ' nelongso, apa biasa? Ghi' bâdâ lagghu', ghi' bâdâ dumalem. Nalèkana tèngghi, jhâ' bom-sombong. Makè aroko' jhâ' pas nyolèt pampa. Makè andi' motor pampa, makè andi' mobil pampa, jhâ' pas angghuy kabbhi, pas nettang kali.